Tá Spórt craobh Mionúir na hÉireann na blianas catcha Chainnigh-2-18 go mór a bhaim mar a lucht lenta a gréibh Láirge mbliana. An aireochtach fill ar Chainnigh na hÉireann na bliana seo le rudaí chur na cheart. Nó an aireochtach craobh na món part Láirge craobh na hÉireann hrisint an chiaróireach ábhas trídeog. Bhí Brian Tyres agus Aoife O'Connor lucht garman de bheith Leathcheannais Iomána Mionúir Electric Ireland. Ceanna troma níos tuaisce sa tránóna sa bheith ábhar Buaicphointí an son ar an rumcha an count san tóca go dtí agus Kevin Buggy an léige gluthe Leathcheannais na hÉireann ag de Chainnigh. Agus é sin smachtathe go Hurling ar fadan san ige Ollie O'Donovan agus tá sé de stigan agus seantar chun nadathe ag Cian Byrne an cool I dríchluthe. Simór den céad go hé agus ní féidir le Cossan tóir, cossan de gcuine é sin bhí an gluaiseacht ó hústéir go hintach ar fad agus tá Kilkenny ag léirú a chumas. Jack Power fear bhaile bheith go díal san air. Steach go dtí Spéin is go ríist an countsa buirteach cín an sunar Larry Phelan aige, díreach spásach rathú. Sele fósa có poirach eilinsa ferach líháin Shane an trosa agus tá an chéad scór feachtaige fear de la Salle. Tócaige Pankertarí sin ceann deasisteach chun seansa úrtas na tosa istigh. Cíná istigh go díal ar fad agus Shannon a ríist. Tá an cór tucad an gus an tóir aige an chéad cheann na mú an count an trín ceart. Ceann fad an trosa agus é tóca ríist. Portláirge go díal san air beis an péireach is sé fear an dahat slát agus painted dun sco an son aige. Nis mar sin go chaon tar na scór a bheag nó bhór agus mátá Portláirge go masan ar Cian Byrne amach an tugadí Buggy Bretas na daoine lúbéidir ar a barc an bhartaíonn aige Buggy an son. Cín well ní héiseach sé seán lán chulaíon is Dara Murphy agus tá búirtan sa thir siúd agus Ollie O'Donovan na dulaisteach Ilinn Gear aige siúd ach an na scór. Now pointe sa bheachtas aige. Mar sin an áideansan agus annach gháil ar fad aige Tommy Kennedy. Fearchnúg síon agus go dain féin tá goróidir sé rimis amach. Nis tá si de dírig an bhear na goscailt an pascadí Spéin agus tá cúil fecht aige Cormac Spéin. Gluaiseacht úntaach ón bocamach. Gluaiseacht den céasco céco láir sa tá Port Láirge san éir a ríis pucamach beir sé ar an pucamach go díreach agus bhí mar díreach a caint faoi geróda sé an sin rúthir den céasco agus céile ar imar na cearnóige a Cormac Spéin is féidir brathir canéis sin na críoch nu i gheart. I lár an éananig nó tasaí thuúlainn chomach céanach ar deirí ar áda heisige Dara Keane agus sí san úsan san ar Jack Power. Lappa sin tan áda geisiú de bheir sé ar 8 cín i gcuine na chláir agus tá an council cuireach an cín go maithaige. Nis seachún Spéin. Féhrúach dádig sénstitar go díal féhrú fearóg bhaile na gunnar an slúas ásta an brat ádathe a le chéad a scór. Nis mar sin na cliána le trosa agus Ben Nevin na córach an son. Piers Quan scór a trastáil go dóirte ó Port Láirge. Goróidir sé ach bhí sé dírig an ich lecha hachant ní réidir le seileh gáit an stitar tá dhéanamh bné ó an Brennan a ríis cúcin as a chéile. Agus an bhá sína os ceann an teastáin ón daobh hálaach tá an spéir a glanad dréir a chéile. Lynch, steach a lár slí, búilte aige Shane Power, búilte fé jaige ach búilte go húntaach ar fad Chainnigh aige fear de la Salle. Scoop a trast na park agus tugann sé seans de Spéin. Nis mar sin tá fear má fachtan sa aige tá fear leistigh ní an gháin le cáin Cormac Spéin le cúil. Dá creidse ó Cormac Spéin cad é sin mar fiocha suas mar ruathair có calma có sucrathe agus just críochnaí sé féchar sin an luas a léirigh sé féchan timpeall agus bang ionstach ar fad ó Cormac Spéin. An port dearnach binte gan réitóir as an bheadóg. Díanta go deascaróidó sé a chur bán féhénig seoltaisteach aige siúd agus ó Harrison Drasnáin an bheitláir parca go díal.
Búil de fada Susan san briste nuas agus fachtige Ali O'Donovan níos marsta Johan chance agus tá sé fabort again Gaffin James Comerford amach gan í bogi Iarach dar a chúl Har se drasnán hí Comerford ag getilt trast an chúl Bhí agus an é sin an chance dearnach a bhí ag Kilkenny chun Graime a gháil ar an cluiche seo agus an tús ionach láidir atá feice going ó Kilkenny go dtí seo a chur a bhaid marí sinniu beidir go gurbééis sin an rud mar níl mór an am well tá ceann óméid fága có. Tá siad chuine ríist. Kilkenny get an nón sé agus tá siad gafa trast an chúl se chuing an tunna daois agus tá cúil i gréad fé fachta ge Kilkenny Adam Maher a stólim. Níl deirigénta go fálagan. Bhí mar díreach tar éis rá níl golóir am a fágtha agus ag lua an críoch ionach láidir bhína Kilkenny de gan agus sinné. Is contúrach an Spórt rá féinte. Nis Jack Power a techt amach. Gafa Harriseach tá sé fachtan sa ggé Shanahan. Pointach an iad a chur ar a socracht. Jamie Shanahan in am an rátar. Tá siad a fáid a cún tá Bertún Davsa agus blokáta get Darren Murphy and son an lán cholaí. Fós a ggé Kilkenny. Tras na ríistansa, tóca ggé Maher, ísisiil dúracán stop a ggé Hugo Cran. Tá an léigar ordathe agus na déisiig. Má tá an slitar a techt ina dró ríist. Éamann Furling an réiteoir a fiochan dear a glug. Cormac Spain ós ar fad agus ina hauntan san Darren Murphy an leor san das na déisiig. Go chéine taidir go siar agus tan giadúir ó ghábíle sa cehardíag. No trídíag tá Portláirge cáilethe a chutha Chainnigh-2-18 na hÉireann a gréibh electric. Some got money, some got love, ain't got nothing but still enough. That was one of the best minor matches I've ever seen, I'll be honest with you. I'm delighted for everyone, for the players, the supporters, and most of all the county, because we badly need this. Cormac Spain. To come out and play like that and show the heart, guts and determination, unbelievable. Tá Portláirge cáilethe a chutha Chainnigh-2-18 na hÉireann. When you're outside in that field and you're 16, 17 years of age, it can be a daunting task out here. But when you have people like that behind you and support behind you like that, I can't wait for that, Ireland.